Samoae. Mai ase o tātou tāpua i atu i le atua i le nei tai au. Na ufia i na ua o lātou whai mai a te au. Tātou te o i le whale o le ali. O na o le whale o le ali i lo tātou atua. Sa ili ai manuia mo. Amene. Tātou talo. Yehova a ue o le mātou te sa ili i ai. Wa mātou wala sa ili lo walofa malo mamalu le li i ai le nei tai au fou. Ina se i e ulu fale mai ai o mātou loto. Fa au uina, papatiso ina i mātou. Mātou tāpua i a te oe le anganga atoa ma le wha mao ni lava. Yesu whaola wa mātou wole matatalo tuai nei. Amene. O le a tātou vi atu i le atua i le vi inga o Sauniga i le au whaipesi. Tātou wha maulalo I lumo le tua e ala I le talo. Tātou wifo ma te talo. Yehova a uelo mātou watua.
O e lava o le tupu i runga a tō fo i malalo nei. Sao mātou utu mo o mawhaalailai tu tofo PCA, lo mātou savali, masa mātou whaatali le malama fou. A wasa le mai longa le matenga sa ia te i mātou. A o tā o tolo watunuu mamomoe le pongi sa ua mou mali atu. Peitai le li ie ua mati e lo walofa. Ua mātou whaalongolongo le whetangisi o manu fele leile nei tai au fou. O le whaailonga o lo mamalu ma lo walofa whaau lo mātou wola. Le ala leo lo mātou ala whai fia e vivii masula lo wanga le lei le atua lo mātou tama. Ina ua e whangua i mātou i le mautinoa e whaavavau lava. Vi ia lo walofa le ali ie lo mātou atua. A wasa e Aperila ina le soifua ma lo mātou wola. O oe o le leo ma moe le lei e tele i tule moe, e tele tule moe lava lo mātou atua. Whaafetai te le lava lo mātou tama. Whaafetai le li i lo walofa ma lo wanga le lei. Ona o mea sirisiri ma le tāua wa e Sauniga, wa e tapena ina i le soifua ma lo mātou wola. Ulae wa ula, titie wa titi lo matangofie i lo mātou wola lo mātou tama. A whai mātou te ala whai e momoli, le mua ia te oe lo mātou atua ua ono i lo mātou wola. A whai fo i mātou te whesanga i le fia ma le tai au fou a mātou maua. Ua ono lava ma te tau i le soifua ma lo mātou wola. A wā o oe o le ali i pule te tele, na e leo na e lave ai. Na e whaasaonga le muina i mātou. Ina se i o mātou ulu fale mai le malama e whaau popo i le soifua ma lo mātou malosi. Ina ua mātou langona ina i le neitai au fou. Ua manu ia tutusalo watunuu mai lava iona taitai. Taitai whaale atunuu, taitai whaale Ekalesia. O so o se vaenga, o le maave ese o lo watunuu e o lava ina ia mātou whanau. Vi ia lava lo matangofie lo mātou atua. Whaafitai tele i lau tausinga, vi ia i lo walofa ma lo wanga le lei. Tau ia ina o mātou mai atasi ma le langona o le fatu pese e pelu. Ina ua pese ma vivi atu ia o mātou loto ia te oe. Oli o mātou wanganga ia te oe o lo mātou whaaola e whaavavau lava. A wā oe lava o Jehova o au. O le whaasanga e ai o mātou mata. E o mai ai lo mātou fesoasoani. O le fesoasoani e mai ia te oe o le maunga. E whaatalitali timu iai le manuia o lo ainga. O lo nuu ma lo watunuu. Mai mātou taito tasi lo mātou atua. Le ala leo la mātou whaafitai. E vi i ai oe le li ie lo mātou tama. E o lava i le whaavavau lava. Whaafitai tele le atua i le neitai au fou. Wala sauni, wala tāpena lo watunuu i tiute maona fuafuanga. Le li ie lo mātou atua. Vi ia oe lo mātou tama. Ua manuia tutusa i mātou uma. Whaafitai lau whaasoa. Whaafitai lo tamau ainga. Whaafitai vaenga uma wa e Sauniga ma e tapena ina. Ai meise o sa moa wa whaima o mātou tofi o le atu nuu o mātou waumawai. Vi ia lava oe leali ia i se atu nuu file mu ma le toa file fi malie wa e tapena ina mo i mātou o lau whanau. Ua mātou le pei o atu nuu e mamao i le whevata wai. I le tau whao i talitonunga. Tau whao i le tamau ainga le ali ie, tau whao i le malosi. Sa moa ua lango i loa lofa ma lo wanga le lei. E toa lava i au a au matango fie lo mātou atua. Le ala leo la mātou whaafitai e ia te oe le atua i le neitaia. Pati o mātou lima, malangona o mātou loto le pai mai o loa lofa fafangu i le neitaia. Ala whai fia ai loa tunu o i whanunga le lei. Whaafitai le atua lo mātou tama. Ua mātou le fia ai. Ua mātou le fia wheinu.
ua malilie ma o ona lo watunuu ona o lau whaasoa i lo mātou ola. Ai maise o le malosi whaafowina e te whaatupuina i so se taimi o lo mātou ola. Lea li ia lo mātou atua. Vi ia lo wanga le lei i mea uma wa e saunia mo i mātou. Ai maise o le mana o le anganga pa ia e fesoa soani. Mātou te whaalango iai pe a tau malosi lea li o le lalo langi lo mātou ola. Mātou te whaamoe iai pe a le mautonu a mātou fuafuanga i so se taimi. E tafa iai lo mātou ola ina ia lango i fi malie ma le fi le mu i mātou umai lo lavanga le leilo mātou atua. Ai le ngata i lea o la mātou whaaftai lea tua lo mātou tama. O lau tāpenanga na e ta pena ina i le taulanga e tasi ai afe na e saunia mo i mātou. A waso mātou saolotonga, so mātou whaolatanga i le ola whaatuatua ma le ola talitonu ia te oe tūmau e leli liu e whaavavau lava. Mata lava o māsiasi. Langona lava lo mātou ma le atua. Le atua lo whae. Mātou whaasifo ia te oe le neitaea. Mātou te le tō laulawina o mātou whale tonu mani o mātou lea. Awaua mātou talitonu o mātou iloa. So se mea mātou te iai. So se mea mātou te whai. So se tiute mātou te whaatino. E iai lava oelo mātou utua. E te sila fia i mātou umai so se taimi ma so se aso. Le ala leo la mātou whaasifu. Ua e sila fia so mātou whale tonu mani o mātou le atoto. Mātou te tālo le li e, whamangalo ilo watunu o Samoa, mai lava i ona maunga te tele se ia o i maunga iti lo mātou atu. Whamangalo i mātou ilo wanga le le ilo mātou atu. So mātou tiute, se au nanga, se whaatinonga wa le tautamali i lau whaafonga, a o lau sila i so se taimi le atua lo mātou tama, awa le tama lo whai. Sina mataua o le toto lo walo Yesu ke wisu. Whamangalo ai i mātou umalo mātou. Alofa mai a oe le li ie i le nei aso. Wa mātou iai le tau afiafi o le neiva yaso i ona tiute ma ona whaiva. Au mātou whaamoe ma la lango pea lo mātou malosi. O oe o le atua e te whaatupu te le ina lo mātou. Whamanuia i te tonu o lo watunu o Samoa. I ona fuafuanga ma ona whaatitaunga. A tina e ina o lo watunu o iso o se vaianga. Whaatamau a inga ina e oe lo mātou utu. Anga le lei taitai o lo watunu. Anga le lei taitai o lau Ekalesia ma Ekalesia Kerisiano so whaatasi to tonu o lo watunu. Anga le lei a Samoa mai iso o se vaianga e o lava ina ia mātou whana. Whaatamau a inga ina e lo walofa whaamole lo mātou utu. Whaatumu ina i le tumu mai lau a fionga. Ina ia o mātou i oe ma o mātou talitonu. O oe lava o le la au paolo e paolo ai lo mātou wola. E toa maalie ai i mātou i so se teimi. Le atua lo mātou tama. Mātou te tui atu ona e ta tala lea mo i mātou lo mātou utua. O le tui alo watunu o le nei tae ao. O se atunu o fia fai manuia lo mātou atua. Mātou mata i le sawa o le nei vai tau. Ai mai se ai le li ie o le tele o fuala au whaasaina. Ua maumawai le soifua ma le malosi o tupulanga. Ai mai se o te tonu o lo watunu o le atuai. O oe lava o le atua e te tineia le fili mana mai le. Anga le lei a Samoa lo mātou tama. Ia mātou maua se Samoa sa o Lotu, se Samoa file mu, ma se Samoa ma se atunu u tamau a inga ona o oe lo mātou utua. Le ali ia lo mātou tama, o ai o fia maua lau fiso soani, so se tafa o lo mātou atunu o ile nei tai au. A apatu i ai o ao anga le lei. Anga le lei le ali ia. Ia i lato uma o lo maua i mai o le tino.
O e o loo whata o tolia I maota ngase, o maota malawa maso o se whale mai le I lo mātou tamā. Whatu lai ma ave I o lātou moenga, ua malo lo ono o lo lavanga le leilo mātou tua. Mātou te talo le li I. Mātou tu watu ia te oe le nei, tai au. Whianga ia o Samoa I o na whaiva maona tiu. Awali tia mea uma le li I lo lava whaatasi mai. Mātou te talo, mātou whaitau ia wa whionga pa ia. Whaamana malama e oe lo mātou tama. A mātou whaasoa fo I se upu mai la wa whionga pa ia. Vai, e onge ma whaatau waa la wa auna. Ale manolo wanganga pa ia e te wha penga ina le li I lo mātou wa tua. A wā le savalinga lo wa tunuu. E le whaai unga o le neiva yaso. Ia le mātou te talo lea. Whaatasi mana onga o le tangata lava ia whaia lo fina ngalo. Awa lava o so mātou whaatau ana. Ona o e ke riso lo mātou whaola wole ma te talo tuai nei. Amene lo mātou tamae o le langi. Ia lo suafa. Ia o mai lo malo. Ia whaia lo fina ngalo e peo no whaia le langi. Ia e fo I mai a te mātou le aso nei a mātou mea ai te tau ma le aso. E wha mangalo ia mātou o sa. A peo no mātou fo I no mātou wha mangalo I nātu I e wanga le anga mai a te mātou. Au fo I teite ina I mātou wha o sosonga. A ie la vea ia I mātou ai le leanga. A wai au le malo mana. A tō malvi inga e whaava vaulava. Amene. Whaitawina o le awhionga pa ia le atua le neitai au. O le amaua mai le tusi whaasino I le tusi whaitau aso le Ekalesia I le nei aso. Pese Solomona ilo na mata upu e valu. Te whaitawina mai le whai upu e ono. Se ia whaapau mai le whai upu e valu. Pese Solomona ilo na mata upu e valu. Te whaitawina mai le whai upu e ono. Se ia whaapau mai le whai upu e valu. O whionga pa ia alo tātou wali. Ia tuuina au I lo loto e whaapei o se whaamau whailonga. E whaapei o se whaamau whailonga I lo lima. A wā malosi le alofa e pei o le oti. Ua whaululu mamau le tuina nau e whaapei o le tuunga mau. O lona mumu, o le mumu lea o le afi, mumu sai. E le mawhaia I vai e tele o na tineia le alofa. E le mawhai o na lofia I vai tafe. A vatu e se tangata le oloa uma, o ilo na fale, I alofa ina o ia, e tau whaatau wa aina lava. Ia whaapupula, ma wha malama e le lii, upu o lana whionga pa ia. Tātou whaita wina I le nei tai au. Mai atu maua tua I pealo na lava vi inga e whaavavau lava. Amene. O le a maua se upu e taita ina I tātou Samoa I le nei tai au. O le a maua mai lava I le tusi sa tātou whaitawina mai le whengainga tuai. Pese Solomona ilo na mta upu e valu. Aolo no whai upu e ono. O loo whapea mai. Ia tuu ina au I lo loto. Ia tuu ina au I lo loto. O le autu o le tusi whaitau aso o le alofa o le atua.
e malosi matu mau. O le alofa o le atua e malosi matu mau. E iai le tali tonunga, e iai fo iso tātou langona. O lea lava e na namu le sasala o le neiva yaso. I le toi soifua manu malo mai tātou wali o Yesu Keriso. A o se maasina o lo na namu pea i le ola o le tangata Kerisiano. Maasina pa ia. A o se manongi masena namu e tatau o na tuu i o tātou loto. E tatau o na nofo i a ai o fina ngalo le tangata whatuatua. O se langona e tatau o na faa ano fale fina ngalo le tangata. E faa ano fale ai o tātou fale. E faa tō tonga ai o tātou loto. Aua o le fina ngalo lea o le atua. O le nofoanga mau lea o le atua. I le tino o le tangata ola. Nela leo le fai mai o le matua o le neitaya. Samoa. Ia tuina au i lou loto. O le tapasa. O le taula. O le faa leo lea le mamoo. A le fatu solo i le tai au le nei. Nā lai o na ia whapea mai. Le tama whawhine a Jerusalem mai. Tautō mai. Tautō mai. Ua ngalo ia te oe. Ua ngalo ia te oe. Au o na e teu. Mai mawhau. A o e iai le vau. Ua ngalo ia te oe la utau muli muli. Leo leo malawe ai oe. Tautō mai. Tautō mai o le aso o le a e tuina ia ui lo loto. Tautō mai o le aso. O lea lava e na namu le toe tū ma le manu malo le ola e whaavavau. Pau a leo le manao. Pau a leo le fina ngalo le atua. Samoa. Pau a ia o mo onga na wha leo mai e le fatu solo. O la ngona ia o le atua. O le na te tapasa ina lo tātou wola. Sao tātou iai, i le aso ua mawai. Na fina ngalo ai le atua ia fe tausia i tātou. E ala i le fe alofani, o lona lava le alofa. Fea e atangia mai ai le fe tausia. I o e Samoa. Wa tātou ala fai mai le neitai au fou. Ua fina ngalo le atua. Ua fia nofo ia i lona nofo ali o lou loto ma lou loto. O winga manino o le soifuanga ola o le tangata ola. Ma le tangata ola pea i le soifuanga nei. E atangia i lona loto. Fōlinga va aia ia o le atua. Le e fai mai ai. Le wha malosi le neitai au.
tu'u atu iai. Tu'u atu iai lo lotu. Amata ia le nei masina sao tatou alalanga o sana i le tupu. Ai o mai le aso wharaile ua sui fo i la tatou wala au. Ai o mai i le aso sa ua mawai. Se ia o mai le nei tae au fau. O whata mala le atua i le soifua maloa. Wa iai e se whata mala o le atua i a te oe maa usa moa i so se taimi. A whai o leo o te tu manu maa lo ke riso. Tu uloi te tonu o lo loto. Te uloi te tonu o tātou loto. O le ala le nao manuia. O le ala le nao alofa Samoa. Samoa e whaavae i le atua. Mena laive vesi e ia te leo isi atu no i fafo. Ta whaalongo atu iai. Ona e se fo ingoa o lātou atua e taritonu iai. Ole tangata kerisiano. Ole Samoa e taritonu i le atua. Tasia. Tasia. Le whaavai papa o le atu nuu. Mai tātou. Na o Yehova e whaavavau. O le tumu. E le ngao. I manuia. Maleanga le lei. A whai e pa ia le nei masina. Ia pa ia le mea fio a Yehova o au. I lo loto. Samoae. Ia taita ina i tātou. Lea ua tātou iai i le nei tae au o le lama whaai ufo i o whi au mga luenga o le nei vai asu. Ia pa ia Yehova i lo loto. Ia nofo tu mawai le lii i o tau loto ma o tātou finangalo. So se whaiva, so se tiute, so se wha moenga e tau pule. A tuu iai le atua o au, manuia. Ea e malo. Ea e lala oa. E na namu lona le lei. Samoa. Tuu o tātou loto i le atua. O a whaingata ma whaafita uli o tātou whaalongoina. Tamata fo i lunga o TV. Le tele o le au whaalong tata. Ma fua mai. E le o tuua le atua i o lato loto. A ianga le leile li i a Samoa. A meise o le puno no wai. O Ekalesia a wase whaano no manu mo Samoa. Nei matai au ma le lumana. Ia tuuina le atua. I to tonu o tātou loto. Ono Yesu. Amen. O le tātou whae ui le pese. Saunia le au whai pese.
tātou whai. Tu mau mai ai o mātou lunga o malawa manuia o oe le atua le tamā. Le alofa ma le file muolo walo Yesu Keriso. Ma fitanga malo lava ngang pa ia nei se ia o le whaavavau lava. Amen.